Мира Афанасьева, Роман Уаров, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгэр олохтоохтор окко көхтөөхтүк киирэн үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Балтараа тыһыынча туонна оту бэлэмниир сорук турар, мантан 90 туоннатын бэлэмнээтилэр. Улуустааҕы корреспондеммыт Лена Дьячковская ходуһаҕа тахсан үлэ хаамыытын билистэ. Мин дууһам ыллыыр, күөрэгэйим эмиэ ыллыыр диэн маннык кэрэ кэмҥэ эттэхтэрэ, от сыта дыргыйар, трактор биир бирилиир. Бугулдьуттар түллэ-түллэ түһэллэр, ол ахсын кэбиһиллэр от үрдээтэр үрдээн иһэр. Бу күрүө аҥардаах диэн Төлөй нэһилиэгин биир төгүрүк алааһыгар бүтүн биир дьиэ кэргэн сайыҥҥы буһурук күнү баттаһа үлүмнэһэ оттуу сылдьар. Чэлбэрдиирэп диэн саха кулгааҕар бэрт иһирэхтик иһиллэр араспаанньалаах ыал аҕалара Сэмэн Булун Бороҕонуттан төрүттээх эбит. Чурапчы кыыһын таптаан күтүөт буолан олохсуйбута 30 сыл буолбут. Мичил уонна Эрчим диэн үлэһит буолбут икки улахан уола аҕаларыгар окко көмөлөһө анаан кэлбиттэр. Ньургуннаах Күннэй оскуола дьоно. Ол эрээри тыа сирин бары үлэтигэр эриллэн, тайҕа да ортотугар илдьэн бырахтахха, тыыннаах ордор дьоҕурдаах дьон буола улаатан эрэллэр. Ол кистэлэҥэ бэрт судургу, үлэҕэ уһуйуу. Бу бэрт көхтөөхтүк уонна иллээхтик үлэлии сылдьар дьиэ кэргэни көрөн туран, үлэттэн атын муударай учуутал суоҕун итэҕэйдим. Бу аҕабытын кытта оттуур көммүтүн сөбүлүүбүт. Аҕабыт биһиэнэ кыра эрдэхпиттэн сэттэ ааспыттан бастаан илдьэ сылдьар окко. Уонна бу бигэ төрөөбүттэр бары муста маннык хайын оттуубут үчүгэй. Семен Чэлбиэрдирэп Синтай уонна 150 диэн икки трактордаах ол бэйэтин бас билиитэ талах быыһыгар көлүккэ турар УАЗ массыына икки суол эрчим баайа. Кини таксист. Хары күүһүнэн олохторун оҥостор тыа сирин тулурдаах, тулурдьах дьоно бу буоллахтара. Өйлөргө бүөбэйдээн илдьэ кэлбит омук тыынын эҥэринэ сылдьар сүрүн дьарыкпытын сылгы сүөһү иитиитин бу маннык дьон тутан олороллор. Чэлбэрдиирэптэр дьиэ кэргэттэрэ 10 ыанар ынахтаахтар, барыта 30 сүөһүлээхтэр, сылгыны да иитэллэр. Ынах сүөһүгүн быйыл бартын иитэр санаа бар дуу? Оттон быйыл үүнүү үчүгэй, онон барыларын ииттэрбэ хайдах диэн санаалаах сылдьабыт. Хотя алааспыт барыта буду буоллар. Онон кыах баарына оттоон баран иитиэхпит буолла. Сылгыгын элбэтэр санаа бар дуу? Оттон сылгыны уруккуттан иитэбин. Аны күн бүгүнүгэр диэриллэр, онон иит элбэттэхпинэ да көҥүлүм диэн этэбин. От элбэх буоллаҕына, оттон элбэтиэхпитин сөп буолла. Семен Чэлбэрдиирэп оҕолорунаан балаҕан ыйыгар диэри чордон тонноту оттоон чөмчөтөр соруктаах. Оттооһун араас ньыматын билэр дьиэ кэргэҥҥэ халлаан хаппырыыстара харгыс буолбатыннар. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.